Unutmak çoğumuz için bir kusur değil mi? Anahtarı nereye koyduğumuzu, o ismini hatırlayamadığımız şarkıyı. Peki ya size unutmanın aslında beyninizin sahip olduğu en büyük lütuf olduğunu söylesem? Çünkü Jill Price için bu hediye geri alındı. O unutamıyor. Jill sabah uyandığında perdenin açısını, güneşin odaya vuruşunu, kahvaltıda yediği yumurtanın tadını ve annesinin ona söylediği o tek bir cümleyi bugün şu an yaşıyormuş gibi hatırlıyor. 1980 yılından bugüne kadar geçen 15.000 günün her birini, tarihleri, hava durumunu, haberleri, giydiği kıyafetleri, hepsini. Kulağa bir süper kahraman yeteneği gibi geliyor değil mi? Sınavlardan 100 almak, hiçbir randevuyu unutmamak, her anı kaydetmek. Ama durun, Jill sadece mutlu anları hatırlamıyor. 15 yıl önce yaşadığı bir utancı, 20 yıl önce kalbini kıran o sözü, kaybettiği eşinin yasını, sanki 5 dakika önce yaşanmış gibi aynı acıyla, aynı tazelikle her gün tekrar yaşıyor. Onlar için zaman bir ilaç değil. Zaman zihinlerinde hiç durmadan büyüyen, asla temizlenmeyen bir çöp dağı. Bugün nörobilimin en büyük gizemlerinden birine, unutamama hastalığına, yani hipertimeziye dalıyoruz. Ve size soruyorum. Eğer hayatınızdaki en büyük acıyı her sabah ilk günkü gibi hissetseydiniz, bu bir hediye mi olurdu yoksa bir lanet mi? Hikayemiz 2000 yılının Haziran ayında Kaliforniya Üniversitesi'nden dünyaca ünlü hafıza uzmanı Dr. James McGough'un gelen kutusuna düşen tuhaf bir e-posta ile başlıyor. Gönderen kişi kendini sadece AJ olarak tanıtıyordu. E-posta bir yardım çığlığıydı. Hayatımı bir film şeridi gibi sürekli başa sarıp izliyorum. Durduramıyorum. Bu durmaksızın, kontrol edilemez ve tamamen tüketici bir şey. Lütfen bana yardım edin. Bilim dünyası o güne kadar hafızayı kaydetmek üzerine kurulu sanıyordu. Ama Jill Price, yani vaka AJ, bilim insanlarına hiç sormadıkları bir soruyu sordurttu. Ya asıl mucize hatırlamak değil de unutmaksa? Dr. McGough, Jill'i laboratuvara davet etti. Başta şüpheciydi. Çünkü literatürde böyle bir vaka yoktu. Jill'in karşısına oturdular ve halka açık olaylar testine başladılar. Ellerinde 20 yıllık olayları içeren kalın bir almanak vardı. McGough elindeki almanaktan rastgele tarihler fırlattı. 19 Mart 1989. Pazar, yağmurlu. 16 Ağustos 1977. Elvis öldü, salı günüydü. Jill sadece manşetleri değil, o gün ne yediğini, kazağının rengini, hatta o günkü hava durumunu bile hatasız söylüyordu. Ancak burada çok ilginç bir durum daha var. Jill bir robot değil, bir insan ve yapılan daha derin testlerde şok edici bir gerçek daha ortaya çıktı. Jill'in hafızası kusursuz değil, sadece aşırı. Bilim insanları onu şaşırtmacalı sorularla denediklerinde bazen hiç olmamış olayları bile olmuş gibi hatırlayabildiğini fark ettiler. Tek farkla biz hatırlamadığımızda emin değilim deriz, o ise yanıldığında bile kesinlikle eminim diyordu. Yani hafızası ona sadece doğruları değil, bazen inandırıcı yalanları da fısıldıyordu. Bilim insanları bu duruma yeni bir isim vermek zorundaydı. Yunanca aşırı, yani hiper ve hatırlama, yani timesis kelimelerini birleştirdiler. Hipertimezi ya da bugün bildiğimiz adıyla yüksek üstün otobiyografik bellek. Bu durumu anlamak için önce normalin ne olduğunu anlamalıyız. Beynimiz tıpkı bilgisayarınızdaki geri dönüşüm kutusu gibi çalışır. Herman Ebbinghaus'un unutma eğrisine göre beyniniz gereksiz gördüğü her anı 24 saat içinde sil tuşuna basarak yok eder. Bu sistemin çökmemesi için bir savunma mekanizmasıdır. Ama HSAM hastalarında bu sil tuşu bozuk. Aurora Liport ve ekibinin 2012'de yaptığı bir çalışmada HSM hastaları ve normal insanlar karşılaştırıldı. İlk gün herkes benzer şeyleri hatırlıyordu. Ancak bir hafta sonra normal insanların hafızası silinmeye başlarken HSM hastalarının hatırlama oranı %100'e yakın bir seviyede sabit kalıyordu. Onların beyni sil tuşuna basmayı reddediyordu. Bu bir öğrenme yeteneği değil. Lütfen bunu fotoğrafik hafıza, yani eidetik hafıza ile karıştırmayın. Eidetik hafızası olan biri bir sayfaya bakıp metni fotoğraf gibi kopyalar. Ama Jill Price'a bir şiir ezberletmeye çalışırsanız muhtemelen sizden daha iyi yapamaz.
Onlar ansiklopedik bilgileri değil, kendi hayatlarını ezberliyorlar. Bu bir zeka göstergesi değil, bu bir otobiyografik saplantı. Tam burada kendinize şunu sorun. Eğer şu an elinizde çalışan bir sil tuşu olsaydı, hayatınızdan sileceğiniz o tek anı ne olurdu? Hani şu sizi bazen uyutmayan, bazen de hüzünlendirip ağlatan o an. Yorumlarda bunu bizle paylaşıp bu yükten kurtulabilirsin. Peki bu insanların beyninde fiziksel olarak farklı olan ne? MRI taramaları Jill Price ve diğer HSM vakalarının beyninde ilginç bir anormallik tespit etti. Bilim insanları Jill'in beynine baktıklarında hafıza merkezinin değil, alışkanlık merkezinin devasa boyutta olduğunu gördüler. Yani HSM aslında bir tür hafıza istifçiliğidir. Nasıl ki bir istifçi eski gazeteleri evden atamazsa, onların beyni de 20 yıl önceki o gereksiz anıyı zihinden atamıyor. Aynı bölge obsesif kompulsif bozukluk yani OKB hastalarında da hiperaktiftir. Bilim insanlarının teorisi şu: HSM aslında bir tür hafıza OKB'si. Nasıl ki bir OKB hastası elini yıkamadan duramıyorsa, HSM hastası da anılarını zihninde tekrar etmeden duramıyor. Beyinleri geçmişi sürekli taramak ve düzenlemek zorunda hissediyor. Bu sürekli tekrar yani ruminasyon sinirsel bağları o kadar güçlendiriyor ki anılar asla silinemiyor. Burada devreye sinaptik budama yani sinaptik pruning teorisi giriyor. Bebekken beynimizde trilyonlarca bağlantı vardır. Büyüdükçe beyin kullan ya da kaybet prensibiyle gereksiz bağları budar. Ama HSM hastalarında bu bahçıvan işini yapmıyor olabilir. Gereksiz detaylar budanmıyor. 12 yaşındayken yediğiniz sandviçin tadını hatırlamanızı sağlayan o nöral bağ kesilip atılacağına çelik halatlarla sağlamlaştırılıyor. Peki bu neden kötü? Çünkü beynin asıl süper gücü hatırlamak değil, özetlemektir. Bir köpek gördüğünüzde beyniniz tüylü, havlayan, dört ayaklı der ve geçer. O an köpeğin üzerindeki binlerce tüyü tek tek kaydetmez. Kaydederse ne olur? Kavramlar içinde boğulursunuz. HSM hastalarının çoğu zaman büyük resmi görmekte zorlanmasının sebebi de budur. Onlar ağaçların yapraklarını saymaktan ormanın güzelliğini kaçırıyorlar. Bu sendroma sahip olan sadece Jill değil. Joey DeGrandis ile tanışın. O, durumu 10 yaşına kadar herkesin sahip olduğu bir şey sanıyordu. Joey, zamanı bir DVD menüsü gibi görüyor. Ona bir yıl söyleyin, zihninde o yıla ait bir takvim beliriyor ve o takvimin içine zoom yapıyor. Onun için zaman soyut bir kavram değil, fiziksel, dokunulabilir bir harita. Ve belki de en ilginç vaka Rebecca Sherrock. Rebecca, HSM'in yanı sıra otizm spektrumunda. Onun zihni o kadar detaycı ki Harry Potter serisinin 7 kitabını da kelimesi kelimesine ezbere biliyor. Ama bunu ezberlediği için değil, okuduğu anları kaydettiği için biliyor. Rebecca bölüm 17 dediğinizde o bölümü okuduğu güne gidiyor, o günkü hislerini, odadaki kokuyu hatırlıyor ve metni oradan okumaya başlıyor. Ancak Rebecca'nın anlattığı bir detay var ki HSM'in karanlık yüzünü en net haliyle gösteriyor. Rebecca bacağını yaraladığı bir çocukluk anısını hatırladığında o acıyı şu an bacağında fiziksel olarak tekrar hissediyor. İşte buna duygusal tazelik deniyor. Normal bir insan için zaman her şeyin ilacıdır. Acı bir olay yaşadığımızda beynimizdeki duygusal filtre zamanla o anının üzerindeki negatif yükü törpüler. 10 yıl önce yaşadığınız utanç verici bir anı bugün size komik gelebilir. Ama HSM hastalarında bu filtre yok. Onlar geçmişi hatırlamıyor. Onlar geçmişi yeniden yaşıyor. Jill Price, kocasını kaybettikten yıllar sonra bile yaram kabuk bağlamıyor. Her gün yeniden kanıyor diyor. Çünkü her hatırladığında o ölüm haberini aldığı ilk saniyedeki şoku aynı adrenalin ve kortizol seviyesiyle tekrar yaşıyor. Bu insanlar kin tutmazlar. Çünkü tutmak zorunda değillerdir. Yapılan hatayı unutamazlar. Bir tartışmada 5 yıl önceki bir cümleyi ses tonuna kadar yüzünüze vuran bir eş düşünün. Bu ilişkileri imkansız hale getirebilir.
Yunan mitolojisinde yeraltı dünyasında akan bir nehir vardır. Lete Nehri. Yani unutuş nehri. Ruhlar huzura kavuşmak ve yeniden doğmak için bu nehirden su içerler ve geçmişin yükünü orada bırakırlar. Eskiler çok önemli bir şeyi biliyordu. Huzur her şeyi hatırlamakta değil, gerektiğinde unutabilmektedir. Bugün bizler dijital amnezi çağındayız. Jill'in hikayesi korkutucu, evet. Ama aynaya bakalım. Bizim durumumuz daha mı iyi? Jill geçmişe hapsolmuşken biz şimdiyi bile kaydedemiyoruz. Konserleri telefon ekranından izliyor, yediğimiz yemeğin tadına bakmadan fotoğrafını çekiyoruz. Buna Google etkisi deniyor. Beynimiz nasıl olsa internette var diyerek bilgiyi depolamayı reddediyor. Jill'in hard diski dolup taşıyor olabilir ama bizimkiler korkutucu derecede boş. Bu gece başınızı yastığa koyduğunuzda bugün yaşadığınız o küçük stresi, marketteki kasiyerin size ters bakışını ya da trafikteki o kornayı unutabildiğiniz için şükredin. Çünkü unutmak bir hata, bir eksiklik değildir. Unutmak beyninizin size verdiği en büyük özgürlüktür. Peki ya hatırladığımız o zaman kavramı? Jill için zaman durmuş olabilir. Ama bizim için bazen su gibi akarken bazen neden geçmek bilmez? Zamanın beynimize oynadığı en büyük illüzyonu, yani zaman algısını şu anda ekrandaki videoda anlattım. Hafızanızı temizlediyseniz şimdi sıra zamanı bükmekte.